Вай гергара нах хетух-м цӀе ечи. Да, мукъа. Да, мукъа. Деца, хьайн дагадогӀучу кепара и де, шаьш мичахь Ӏаш дара, мичара дӀадигара, хьайн и де хьайн дагадогӀучу кепара дийца? Кху дӀадохийна де, шинарий дийнахь базар хуьлура Кхотара. Кху мостагӀан тӀераш хьалабогӀура цигахь. Цу шинарий дийнахь базар дӀахӀоьттура, йоккха дӀахӀоьттура. И базар дӀахӀотта. Оьхазар-КӀотарахь хуьлура, Оьхазар-КӀотара базар. Цига йина а, кхиъна а ю со. Шишханов гӀараш тхо ца дойуш да вац. Юха, уже маьркӀажа хан хиллачу хенахь, оцу массо а КӀотара пхиппа гӀазкхи дӀавийкъира чохь. Шу хӀунда ХӀора доьзале пхиппа. Шу хӀунда даьхкина, элира тхан вашас. КӀезга ца хилла. Шу ларон даьхкина тхо, шун зуламан ца даьхкина, элира цара. ДӀаладоьгӀча, цхьабосса выселять де аьлла хиллакх Сталин. Цундела гулбелла хиллакх уьш цига. Иштта цига хьахиира суна, тхуна, кхин ца хиира. ТӀаккха и де, шинарий дийнахь. Ас хӀун боху, и, муха эр дара? Шайн хеттарг, и шаьш гулдалар, шаьш иштта и хӀума дагадогӀу? Шинарий дийнахь цара тхан го лаьцна? ХӀаъ. Тхан уьттарг а ма ю? ХӀаъ. Базар. ХӀаъ. Йоккха базар ма хуьлура цига. ТӀаккха и го лаьцначул тӀаьхьа цара тхоьга чохь Ӏийна волу пхи гӀазкхи чу вайтира. ТӀаккха тхан нана элира: «Мамаш», аьлла. ГӀазкхи мотт ца хаьа шена, элира тхан нанас. Тхан вежаршна хаьара, тхуна ца хаьара. Со жима ма ю хӀета. КхозлагӀчу, шолгӀачу классе хилла, три четвёртого ю-кх со. ТӀаккха и аьлча, делахь, шу дӀадоьлхуш ду, аьлча, тхан нана лап аьлла, хийца елира. Тхан да селхана хьалавахана иза лома, тхан гергара нах боцуш. Тахана и хьала а воьдуш, тхо база а долуш, тхо лаьтташ. Уже гу летира сан. А тхан да меца дӀакъаьсташ ма ву тхох. Уже хьалакхаьчна ма ву лома. ДӀадийций аса? Дийца, дийца, хьадийца, хьан дера дийций, хьан иштта дага ма дара, ша дика хьадийца. Дага ма догӀу аса. Тахана долуш санна хета. ТӀаккха тхан дас элира соьга, Сулжим яра тхан зуба а бохучу, оха хаза йоӀ яра, берриг чу кхочу елира тхан. Ошима ма элира, цӀа маца вогӀур ву аьлла. Дала ваийтахь, кхана Ӏийча вогӀур ву аьлла, тхойшинге а аьлла, и Озар-КӀотар-м хилла хир ю хьо? Хилла, хӀаъ. И ерриг и туьканаш тхан вешин кӀентан ю-кх. Тхан меттигаш ю-кх уьш. ХӀаъ, и ю-кх, хӀаъ, Мингас дийцара соьга, хӀаъ, Мингас дийцара ю? ХӀаъ. ТӀаккха цо элира, дуьйцу лаьцна, йицлаьцна со. И хьалавахана. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха ша дӀакъайлаволуш, тхойшинна куьг ластийна, Дала мукъ лахь гур ду вай аьлла. И дӀавахара, и дӀаваханчул тӀаьхьа летара тхан гу. Гу а лаьцна, Деца, шийла яри. Лодал шийла, лодал шийла яри. Шийла муха яц хьуна, дӀатесча туйнах ша беш, хӀинца шийла ца хилла бахара баккхийчу наха. ТӀаккха и иштта пара болуш, доьлхуш тхо ду, хьерадевллаш санна массо а бежнаш Ӏоьхуш, цӀа оьхуш ду, уже суьйре ма ю. МаьркӀажа хан хилча, и кхаъ тхуна баккха кечлуш хиллера уьш. Дера малик дара, яри чӀогӀа йоьхна буьйса. ТӀаккха цара хӀун дира? Иштта го баьккхало тоьхча базарш, шина шиш куьган тапчанаш лаьцна дӀахӀиттира. Ткъа со а, тхан йиъ, жимо йолу йиши а, ма ю база яхна. ТӀаккха тхо доцчохь волу гӀазкхичун тхойша евзира. ТӀаккха: «Девчата», — элира цо. Иза хаьара суна и мотт, и сайна хиъча доккха хетара суна. Чех чоьхьа яла аьлла шиъ. МеркӀел дуьйна дӀа ма ю тхан базар. ТӀаккха тхойша чоьхьа: «ХӀун, кху хӀун ду, кху хӀун ду?» — аьлла, со а цецъелла, герга ма ду детташ. И сийна кӀур хьовзана оцу йоккхачу кӀотара. Ӏалила, нана бусалбанаш орцах довла бохуш, зударш боьлхуш бу. Божарий цара хьалха бераш хьакъастийра, тхо долчохь агӀор. Тхан рагӀу кӀел хьадаккхийтара, тхан уьйтӀа дӀа ма ю и базар. И дерриг бераш хьагулйина, тхан керта хьагулйира. Бераш шаьш дӀакъастийна. Доьлхуш. Нана яра церан, Ӏалеле шай-шай наношна доьлхуш ма бу уьш. И наной шайн бер дойзарг хьан чу вогӀура, ца вогӀург, велха а боьлхуш, ара базар лаьттара. Уьш бераш шаьш къовсийна хьакхал къастийна дойзу цара хӀун дира? Баккхий нах къастийра. Баккхийчу хьакъаста аьлла. Хьакъастийна цара тхан вай Мартан тӀехь воьдучу агӀор цхьаъ а, Чуьйре Ӏуьллу хьала воьдучу агӀор цхьаъ а, нана йоккха ши баз яра. И ши баз дагайогӀу суна. Даьхни лелош, пачхьалкх. Цхьана баз чу кегий нах чу боьхкура, уже хӀинца маьркӀажа хан хилира. Ӏалеле бохуш, къаьхьа де дара. Йо, божарий дӀагулбира. Кегийнаш дӀагулйира. Кегийнаш цара тӀаьхьа гулйира, цаьргара герз хьадаккха. Баккхийнаш хьалха бигира. Хьалха дӀа а бигина цара, Чуьйре Ӏуьллу воьдучу агӀор йолчу баз чу боьхкура уьш. Уьш чу а боьхкина, церан неӀарш дӀа а къовлуш, тхуна гуш ма ю. МеркӀел ма лаьтта тхуна. Со готта мухь йохуш ма ю тхан, тхан цӀенош тӀекӀелдина дара. ХӀинца и туьканчоь меттиг тхан ю. Хьала а яьлла, хьожура со. Тхан да цӀа вогӀийла хьоьжуш ю со. Сан да муха вогӀу цӀа? ТӀам юкъера хьалаваьлла иза. ТӀаккха мухь йохуш тхо а долуш, иштта долуш, баккхийнаш уже чу боьхкина буйлура уьш. НеӀарш дӀакъевлира. Даккхий догӀанаш догӀуш, яккхий базаш хилла а дагадогӀу суна. Кегийнаш база чу шаьш дӀадахале, тӀе гулло элира. ТӀаккха уьш байа бохку моьттуш. Зударш дукха чӀогӀа цецбевлира, боьлхар, боьлхар, мохьаш хьоькхуш. ТӀаккха цхьана гӀазкхичо: «Тхо шуна хӀума дан ца дохку, герз хьадаккха дохку шаьш», — элира. Со ара а яьлла, тхан лакхахь тӀе а яьлла, со а, и тхан йиши а, жимо йолу йиши лаьтташ ю тхойшинна дӀа а хьоьжуш. Лаьтташ тхойши а йолуш, уже Ӏалело бохуш, мохьаш хьоькхуш, герз дӀа даьккхинарш ас юьйцуш йолчу база чу лохкуш цара. Кегий нах дӀа чу боьхкира. ХӀинца тхан уьйтӀахь, Ӏалело бохуш, тоьхна шен бераш ду, боьлхуш зударш бу. Са дайна хан йо. Кегий нах чу боьхкина тхан, баккхий нах чу боьхкина тхан. Деза къематде чӀогӀа хӀоттийна ма лийкка цара тхуна. ТӀаккха билггал дайа дохку моьттура тхуна. Тера ма дара. ДоӀуш ло а ма ду, суьйранна доладелла. Шийла ма ю. ТӀаккха чу а даьхкина цара, массо а метте чу а доьлхуш. Кечам бе кхана арадолуш ву, кечам бе кхана арадолуш ву аьлла. Оцу йоккхачу кӀотара, еккачу ерриг кӀотара. Дукха цара кхийча герзана, боьлхуш болчарна. Шун нанас новкъех кечам бара. ХӀаъ, кечам муха бе боху? Ахьар карза а, цу дерш. Кечам муха бо тӀех, тӀе хӀума цара хьа ца эцийча? А тхо-м лах чу ма дитина цара, тхан даккхий цӀенош чу хьала ма ца дахийта тхо. Дерзар ма ду, бераш ма ду. Массо а тхан вежарий а ма бу. ТӀаккха дан хӀума дац тхан. ТӀаккха цара хьааьлча: «Ой, тхо муха доьлху дӀа и?» – бохуш, йоьлхуш тхан нана а ю, тхан девешин ши зуда а ю. Ден вежарий а чу боьхкина, вежарий а, кегийнаш а чу боьхкина. Вайга Ӏаш вара цхьа воккха стаг, Бажбажо веана, суьйре. Меттахь вара и. Дала хьакхвелла яа хӀума яц. ДӀа новкъа Дала хьакхвелла. Суьйранна нанас тхуна яа хӀума кечйина, и нана тола йоккха хуьлура тхан йоккха. ЧӀогӀа халкъан тола вилла, тола латтийна ду тхо, Шишхано-гӀар аьлча, тхо довзан довзуш. Комаьрша лаьттина цӀа дара тхан. Йо, нанас элира: «Вайга хӀун далур ду? Бежнаш ю, урс хьакха стаг вац. Кегийнаш чу боьхкина, баккхийнаш чу боьхкина». Ткъа и воккха стаг меттахь Ӏаш вара, шен кӀант и лелош, зуда цӀийнда хьа а деана, вай Бажбажош бара уьш. КӀотар. Йо, тӀе а яхана, тхан нанас ма элира: «Ӏела, Ӏела, Иштта жимо эсо, иштта хьайн юххе хьадеъча, урс хьакхалур дара и кӀант. Цу буьйсанна кхара хӀума кечъеш ду тхо. Ӏуьйранна машинаш хьатоттур йолуш ма ю. ГӀалара хьалаьллачу машинаш ю. Шен нана лойла хьайогӀучу машине дӀакхаьчча, тӀедогӀуш долчу вагоне, ел нана, я. Вагон аьлча, дечигаш йиттина вовшахтесса. Бесийта элира оцу Ӏелас, оцу воккхачу стага. Бесийта, юхкучу хӀуманна хьакхалур дац соьга. Гулае котамаш хьаяхьа, котамаш ву со. Ю гулаеш, котамаш хьакхоьхьуш, котамаш аса хьоькхуьйтуш. Тхан нанас шихӀрек хьалъюьзира котам жижигах. Кхехкош чу тосуш, котамаш цӀа еш, оцу воккхачу стагана кхечу хӀуманна урс хьакха де дацара цуьнан. Воккха стаг вара. Урс хьакха са гора цунна, са гар бац, дика а дацара. Иштта цуьнга орцаш хьакхийтина. Тхайна иза кечйира оха, кхин наха санна демгалеш, аьргалеш тхоьга ара а ца даккхийтара. ТӀейогӀуш йолу хӀума а йогӀуниг хьа ца оьцуьйтуш цара хӀуьттаренна. Тхайна тӀехь йолчу хӀуманца са хуьлуьнга дехара тхо лакха тӀехь, тхайн хӀусам чу дийша ца дуьйшуьйтуш малик а, оцу рагӀу кӀел тхуна хьан чу далийна бераш, тхо а рагӀу кӀел буьйса яккхара. ТӀедетташ. Ӏебар болуш-м ца хилла. ТӀедоьттуш ло ду. Ӏа лела бохуш, ма хьашо. Я хӀун бехк бу а ца хууш, я хӀун де богӀу а ца хууш. Устаз. КъаьхӀде дара-кх, къаьхӀде дара-кх. Дала гам ма гойтийла. Гиначунна Дала иман, собар лойла. Къиза чӀогӀа гайтара-кх цара. ТӀаккха тхан йиша ма ю цомгуш, со йоккхуниг. ЧӀогӀа молли лазар хилла, массо а метте гӀур и дош тхан дас гӀоле хилла, меттахь яра тхан. Ӏуьйранна сатесна, хьан кӀегар тетта машинаш. Давай, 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 бохуш, ма хьашо. Цу уьйла хьаш волу сан кхо деваша Симпалате вигнера, тхо Алмата агӀор дигнера. Цхьана ма ца дигира тхо. Машина тӀе кхийса-кхийсина. ДӀадигира. Декъана дӀадигира. ДӀадигина. ТӀаккха Ӏале ловх. ДӀакъаьстна, новкъахь, новкъахь. Цкъа делахь, цкъа делахь, хьалавахана да дӀавайна тхан. ШолгӀа делахь, божарий чу боьхкина бохкуш бу база чохь. Хьакхаьчна машинаш ю-кх. Ай, хӀинца хӀун де вай? ТӀе муха дойр ду вай? ТӀаккха Зайнап яра сан йишин цӀе. Зайнап хьала а муха йоккхур ю вай, элира нанас. Нана, Дала дайтинарг дийр ду-кх вай, аьлла, ас элира. Кегий ма ду тхо. ТӀаккха хьаладевлла тхо. Яккхий, еха йолуш машинаш яра. ТӀехлор дӀакъевлина мукъана яри? Иштта тӀехло. Ва, дуьйш ма ду тхо. Машен тӀехло къевлина мукъана яри машинаш? Гаттар, гаттар дари? Дари. ТӀехьа хӀума яцара хьала гаттар. ТӀаккха хьаладаьхна тхо, хьаладаьхча ю. Тхан нанас ма элира, елхан-елхан. Иштта цомгуш йолчух кхоьхьуьйту, гӀайба хьаэцийтара соьга хьала ялийта. Нет, элира. Астагфирулла. Ца эцийтара гӀайба. Астагфирулла. Ши шийрон царна лекхара иза. Дерш ю, хьаладехара тхо, хьаладаьхна. Машинаш хьалайоьттура. И тхан керста хьалаьхкина бераш дуй? Герз детташ цара. И бераш, наной, цхьаьна боцуш, дукха хьала тӀекхийсира. Кегийнаш хьала а оьцуш, хьала тӀекхуьйсуш. ТӀаккха ГӀали дӀахийчича, дӀакхаьчна, нана лайла цу вагоне. Чохь бежнаш лелла. И кхош дакъа а делла. Цу тӀехь тӀедехира. Дакъа делла кхош дара, бераш когаш тийсалуш охьаюьйгуш. Чекх са гуш, чекх са гуш. Ю бахара, тӀекъовлуш неӀарш яцара. Когаш дацара. Дуьххьал хьуна тӀедогӀуш долу догӀа а хӀума сацар пекхий хьуна тӀаьхьалон хӀума дацара. Оцу тайпана тхан вагон йоьттара цара, цу кӀотара мел верг оцу вагон тӀе хьалаваьккхира. Оцу вай кетӀа хьадеана бераш дуй? Дукха наной хьакхийта ца кхийта царах. И детдоме бигнехь, цхьана дӀабигира цара. Иштта и палан хӀоьттира Маликас. Тхо долчу Озар кӀотара. Иштта хӀоьттина бахара Мартан тӀе. Эца новкъахь дукха дӀаихарий шу? А? ДӀадукха ихарий шу? ДӀауьху хан, новкъахь дӀадоьлхуш долу хан, цигара хьайна дагадогӀург? Ду, 18 дийнахь дигира тхо. Ткъа вай доьзалера дӀа новкъахь цхьа а дӀа ца къаьстара? Вайх ца къаьстара, Мартан-тӀера цхьа йоӀ-нана яра тхоьца. Къаьстина. Ну, базар баьхкинарш вайца дукха биссара. И базар биссинчара хьан ма йоьттара и вагон. Базар биссинарш дукха бара, тӀаккха уьш тхоьца хьал тӀебехара. Шайн доьзал ца боцуш, дӀабигира уьш. Юург ма хьахош яц. Мацалла бераш ухуш ду, доьлхуш ду. Цхьанхьа къаьстина чубоьхкина бохкуш божарий бу. Юьртан наггахь болчеран божарий хьалакхийтира. Ца кхеташ дукха биссара. Маьхьарий чу йоккхуш къаьстина къаьсташ дукха биссара. Делан къинхетам хилла, и тхоьца чу Ӏийна гӀазкхий буй, иштта тхан вукху волчу вешин бовзар бахьана долуш. Тхайнаш хьалабевлира. Божарий. Ну, ден вежарий, къаьстина Ӏаш болу ден вежарий буй? Лакхахь, Дубик кӀутара хьалавоьдуш берш. Кхечахь бигнийра, нийсса туьканаш йолчу Ӏаш долу тхо Семипалатин агӀор дигира, а уьш Алмата агӀор бигира. Иштта къийсира уьш. Дукха къийсира, Малика. Цхьана дукха ца бахара. А новкъахь леш, дукха адам леш дала дукха делара? ЧӀогӀа делара адам. Делла-делларш муха хӀун дора ала? ТӀаккха ас юьйцуш йолу и йоӀ муха йийра аьлча. И нани йоӀ ай, нани йоӀ ай. И йоӀ кхобуш къонах елира и нана. Мартан тӀера базар еанча тхоьца йиснийра. ХӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха тхан йиша Зайнап яра, и йоӀ Зайнап яра. ХӀаъ. Шиъ. ТӀаккха кӀанта Ӏетталахь, цхьа минотчу сацайора-кх цара и вагон. ХӀаъ. Дала хӀаллакбойла уьш. ХӀаъ. Иштта и сацийна лаьтташ, и шиъ охьайосса а яхийташ, хӀаъ, неӀарх дӀа а гӀоьртина лаьтташ яра. ТӀаккха цхьана гӀазкхичо елира, иштта дӀа а теттина, охьайосса шиъ аьлла. Цара и охьайосса аьлла, хӀара шиъ охьаиккхира, охьаиккхича, юххе поезд хьан тӀе кхаьчна. Ци поезд тӀе кхийтира. Ткъа цу шиннан цӀераш цхьаъ ма ю. Ӏалело, Зайнапе аьлла, мухь хьаькхира тӀаккха оцу чу зударша. А тхан нана догӀа делла, йора ма йора, но зударша юкъа и ваха. Шенаг ю моьттуш. Ва бесий, бен бацара йош, вай ма бохуш берг. Вайца йиссанчу зудчийн цхьаъ бен йоцуш Зайнап ю йийнарг аьлла. ТӀаккха дӀа тӀе вахийтиг? ГӀазкхаша дӀа тӀе ма ца бахийта. ТӀаккха и нана, ша хӀун леладо ца хаьара цунна. Иштта гӀазкхий дӀа а кхуьйсуш, уьш тергал а ца беш, яхан-яхан охьа чу иккхира. Охьа чу иккхира, шен йоӀана докъа тӀе кхийтира. Поезд сецна лаьтташ ю. ХӀокхунна тӀе ма кхетта, сецна поезд. ТӀаккха и сецчул тӀаьхьа тӀаккха мохь туьйхира поезд тӀехь гӀазкхичо. ДӀаяхийта поезд аьлла. ТӀаккха и вайта, и тӀе тӀеяккхина дӀайигира кхин. Цунна хӀун хилла ца хаьа. Тхан вагон тӀе иштта байира, тхуна хьалха дуккха байира бахара. Дукха байина. Эхь хеташ, охьа ца буьйш. Вис-виснарг и ши санна охьа чу а кхуьйсуш. Иштта балан вай яра тхуна хӀоьттинарг. ДӀадоьлхуш. 18 дийнахь дӀа а дигира тхо, дӀадигинчул тӀаьхьа Алматинский область, Капальский район, яра тхо дигина меттиг. Цига эмкалш вежна, салаш дуьхьал кхуьйлуш. Тхо охьа Семипалате дӀавоьдуш волчу метте доссийра, поезда тӀера охьа. Поезда тӀера охьадийсинчул тӀаьхьа тхан 25 километр дӀадаха дезаш дара тхо, тхо дуьрчу метте. ТӀаккха и эмкалш тӀе дуьхьал яьккхина. Ну, оцу казакаша дика гӀо дира тхуна-м гӀазкхашчул. Цара тхоьга тӀейуха хӀума хьан ма ца эцийта, цхьа йовха хӀума ма яцара тхуна тӀе. Шайгара хӀуманаш дуьхьал яхьара шайн. ТӀе хӀума юхура шайн. Иштта лелара и казакаш шаьш бусалба хиларх тера. А кхана-м бен ца хетара. Малик къиза чӀогӀа ваттира-кх. Къиза ваттира-кх цара. Иштта. Иштта дӀа ца делахь тхо. Карор ду, Дала мукъалахь, иза а царна. 18-гӀачу дийнахь охьа доссийча тхан Мулали бохуш, Мулали олуш яра и. Поезд Симпалате дӀа а боьдуш, охьавуьгуш суна. Станци хилла хир ю-кх? ХӀаъ, станци яра. Цигара тӀаккха вай долчохь поезд ца йогӀура. Санаш царна, немканаш лелара-кх уьш. ХӀаъ. ХӀаъ. Шу да муха шу лоьхуш веллера дийца? Тхан да кхин хьан кхета ца кхийтира. Тхан воккха волу ваша, тхан кхочий дӀакхаьчча дойлучу массо а метте розыскаш елира, массо а метте лела а лелира. Пхи шо дела цунах хилла тхуна ца хууш. Ялла шара, Алмат, Симпалате шу дуйла хьаьжна, масийтта вахана-вахана юха а веана. Цу буьйсанна Ӏозар велла аьлла, и вайшна хаам бина, тезет ваттий, дӀа а велла, дӀа а велла бац цара. Кхин ца гира тхуна да. Тхан кхо ден ваша, виъ вара уьш. ВиълагӀа волу тхан да вийра, кхоъ висира, и кхоъ дӀаваьлла. ХӀинца малика цхьана цхьаъ оццул дукха хилла хьалалаьхкича, ламбузал охьалаьхкича, аре юьззал чӀогӀа доккха тайпа ма дара тхан. Оцу доккхачу тайпанах, олхазарнекъийнах со цхьаъ ю кхин санна. Муха хета? Дала бераш делла суна. Дала со бечу къинхетаман. Найцарий дика бу, бераш дика ду. Ну, палан чӀогӀа ваьттара ма. ТӀе ма догӀийла, везан Дела. Амин, везан Дела, амин. Дала мел диллийла, везан Дела. Иштта да. Шлайнаг. ДӀалеларх, Дала дӀалелийрх. Юха цул тӀаьхьа, тхо девзанчул тӀаьхьа. И казакаш. ХӀаъ. ЧӀогӀа дика хилира, чӀогӀа. Цаьрга хьалхе иштта нах бууш нах буй, иштта акха нах буй бохуш. ДӀадуьйцуш хилла-кх цаьрга, дӀакхачийна. ДӀайоьшура тхан сас. ХӀаъ. И дагадогӀу суна, тхан деваша хьалха а волуш, со охьайожар кхуьйсуш, шена хьан тӀе а оьзна со. ХӀаъ. Тхан жима йолу Зулпа бохуш йолу йиша хьан тӀе а оьзна, ша юкъе хиъна Ӏаш вара тхан деваша. Макка, и дӀакхочуш дохку вай, олий. Вай нанера дӀакхаьчча. Дути олура оцу. Дути дӀакхаьчча, мича гӀур ду вай? Дала Ӏалашдийр дай вай моли, велхара миска хӀоршим вай аьлча. Йо, дӀакхаьччул тӀаьхьа. Чу левчӀара массо а. НеӀарш дӀакъевлира. Уьш кхерабина хилла олар-кх, иштта акха нах буй, адамаш дууш нах буй. Цо дойр ду, цара дойр ду шу, дис ма хуьлуш. ХӀаъ, хӀаъ. БагӀа цара шаьш хьадийцира. Эла дийцира. Йо, иштта, хиъна даьллачул тӀаьхьа. Ой, баяй, олура цара, сан доттагӀа йолчо. Ма чӀогӀа вон дуьйцура-кх шу. Ма чӀогӀа дика адамаш хилла-кх шу, олура. Йо, тхан казакийн мотт буьйцуш, юха со шайтӀан ишколе дӀа а йигира. Юха ишколе дӀадоьлхура тхо. ДӀадахча делкъана тхо цӀа даьхча, делкъал тӀаьхьа КӀан Аса дуьгура тхо. ХӀаъ. Сан хенара долу бераш дуй? ХӀаъ. Уьш. И кӀана, и къугӀа дӀадаьккхича, кӀа дика хуьлу олура цара. ХӀаъ. И къугӀа дӀа ца даьккхича, и кхоьруш дӀаийча, дам вон хуьлу олура. ХӀаъ. Цундела и силара йолу оцу йоккхачу шина ишколера бераш, машенашца дӀадуьгура-кх цара и асашца. Иза ловзар хетара тхуна. Да, кӀемпуьртаг. ХӀаъ, ца жима уже дӀадоьлча. Мацал чӀогӀа гира мац, Малика, мацал чӀогӀа гира. Ва нана елцин. Де, цкъа дуьххьара шу цига, шу кхоччуш дӀакхаьчча, хӀун меттиг, мича чу дигара шу, хӀун яра шуна чу дига билгалъяьккхина меттиг, муха яра? ДӀакхаьчча, де, вай хӀинца кегий цӀенош муха хуьлу? ХӀаъ. ЦӀа даьхкинчу хенахь цхьа аьтту боц-боцча кегий цӀенош ду-кх. И кегий цӀенош дара. ДӀакхаьчча, жимма охьатийсина, Ӏен меттиг хилара тхуна. Хилара. Ну, цига тхо дитинехь дика дара. Цигара дӀа ферме дигира тхо юха. ХӀаъ. Адам дукха Ӏаьнна кхуза, дӀадига деза, второй молла совхозе дӀадига деза шу аьлла. Ну, цига дигча, бала чӀогӀа цигахь дикара оха, тхо цига дитинехь ловзар дара. А цига хьакхарчий чулелла чоьнаш юй, уьш хьан цӀе езаш хилар. Ю, генна бахам-бахам, чодан дезаш хилар кӀелдилла. Цигахь бала гира. Деца, Ӏедал ду бохучара, цхьанна яа хӀуманна, цхьанна хӀуманца гӀо дохур ма дацари? Мичара? ХӀаъ. Бер ца дора. А казакаш лора тхуна, берашна, хӀума, ара а болий. Казакаш лора. Бежнаш дара цара лелош. А шуре хьаш богӀура казакаш. А тхоьца кегийнаш дукха ма бу. Со хенахь берш дукха ма бу тхан, баккхийнаш дукха а ма бацара тхо вица. Дика хьовсура кӀезигаш тхо вига. Юха хала атта. ТӀаккха тхан нанас олура: «Да висина-кх, жима йохий лелахьара-м, хьан цӀа йийр ма яра», олий. ЦӀа муха йийр ю, гӀура йиллача ма ю чуьйнаш. Цигахь Ӏа чӀогӀа шийла ма хуьлий Казахстане? Шийла, чӀогӀа. Шийла. Буьрса ма хуьлий. Шийла яра, тӀом ма бара цигахь. ТӀом дӀабаьлла ма бацара. ТӀом болу хан яра. Тхо дӀадаханчул тӀаьхьа белара тӀом дӀа. ХӀаъ. Цхьа шо даьлча. Мем цо йигӀаскхий вовшах леташ тӀом ма бара. ХӀаъ. Валла, Малик, тахана долуш санна, оцу бераша олу-кх соьга: «Макка, хьадийцахьа, шаьш лелалелиниг хьадийцахьа», олий. Ма алийша соьга. Хьуна юха-юха кал ма дуьйлий, дог ца мега-кх сан, дагадеъчий. Ма хилелара-кх со иза. Иштта жима ма хилелара-кх со уьш. Ца бовзуьйтуш, шу хьадахка ца довзуьйтуш хилелара-кх со, олий, хетара-кх сан. Даго ца ло. Бехк бац. Делан дуьхьа тоьар ду-кх, Малика, и пойзан гӀовгӀа хезна, дог ца мега-кх сан. Делан дуьхьа ца. Бехк бац. Къиздигира тхо дӀа. Хьала а гӀортий, хьала а волий цхьана гӀазкхичо. Ва, цхьа дех лакха долчу ведар дара. Оцу ведар чу чорпа хьалайоккхура. Новкъахь. Новкъахь. Цхьа нашта кушкаш санна. И муха хуьлура аьлла. Мукъа чу тесна чорпа хуьлура. Со тӀе кайоьхучу бераш хьаьнгира, ша церан яро. Баккхийчарна сатухура. Берашка сатуха ца лора. Далла койла иза талин дукха адам дира цо. Иштта бала тӀекхаьчна. Дала цхьана агӀор дуьллур ду-кх. Дала йолий дуьллийла кхузахь. Деца, а вай юьртара тӀом тӀе дӀабахана нах барий, кегий нах барий вай юьртара цу хенахь тӀам тӀе дӀабахана барий? Бигира хьуна тӀам тӀе. Барий? Дера бигира. Тхан хӀинца тхо лурчу велла тхан ваша, цхьаьна яздинчу арми ваха веза аьлча, тхан нана гуттар яла а йоьлла, и дӀайигнехь, и билггал лийр яра. Юха тхан йиша яхнарг вара иштта гӀазкхийн мотт дика хууш. И кхоа-виъ ца хилла, тхан дӀавуьгуш вара иза. Тхан нуц гӀазкхийн мотт хууш вара, тхан ши ваша а хууш вара, девешин кӀант хууш вара. Уьш мотт хууш хилар бахьана долуш. ТӀаккха нанас элира, тхан нанас: «Охьаховшал бераш, хьан дуьйла?» «ХӀун бахара?» — элира. «Шена хаьа шуна вайга, вай цунна хӀун дийр ду? Шен тӀоьрмиг чу ветка гина шена цхьа банка ша чукхоьссина бераш». ХӀаъ. Ӏадло бецин цӀе. ХӀаъ. ХӀокху берийн ден цӀе и яра, сан вешин цӀе и яра. Тугоша нуц цӀе. Цунна и ветта ун деза вай аьлла. ТӀаккха и ветта диъча, куьзнаш тӀе ваккха вигира цара иза. Нана билггал лийр яра тхан. Сразу лийр яра и дӀавигнехь. ДӀавигнехь. Ойла яхьий, орца а кхиъна. ТӀаккха дӀавигча. Ой, ни туда, ни сюда воцуш, новкъа висира хӀара-м, кхин чуьйра стаг къаьхьна ду аьлла. ЦӀа вигча. Деца, и цигахь ду иза, или цӀахь долчу хенахь ду и? ДӀадигначул тӀаьхьа ду и, дуй? ДӀадигна, цигахь долуш ду-кх. Цигахь белхаш беш, аса юьйцург вон меттиг юй? ХӀаъ, хӀаъ, цигахь дӀадигначул тӀаьхьа. Берриш а зудаш тӀахаьлла ма бари вайн. ХӀаъ. Къамбеллаш тӀахаьлла ма бари. ХӀаъ. ХӀинца и доьналла хир дацара, Малика. Бакъ ду-кх. Цара хӀун дира? Бераш яхна казакашка. ХӀаъ. ЦӀенна чӀор доккхуш, чӀор доккхуш. И гӀорийна долу кхош дӀа а дохуш. Йохъелла йоьлча, тхан нана цӀен къийлира чу, поппар бина. ХӀаъ. Иштта дӀа лол бетташ, дӀадахара тхо. Ну, и шело йолуш, гӀорийна хан йолуш, хала яьккхира хан. Бала ца леш биссара. ХӀаъ, и декъа хетам. Йохъелира, Малик. ХӀаъ. Йохъелла дӀахӀоьттича, кхин некъа а доцуш. Иштта Ӏешаш дара цига чӀогӀа. И нана ара йоцу Ӏешаш яьккхинера. Иштта бен лекха дацара. Лохе дича. Кегий Ӏеш дара цу тӀе оццул. ТӀаккха шайн берашна дан хӀума доцуш, цу наноша, дайша. И Ӏеш хьагул а дой, кхехка дора. Иштта диъна охьа ма бийш, Ӏуьйранна бала а белла, Ӏохкуш карабора. Цу бригаде дукха бераш дара, мацалла. Кийра бесаш хаза. Иштта и план хиларх кхига. Ну, жима хан яла йоьлча, картолка хӀума а е йоьлча, ялта а лелон доьлча. Леладойтари? Ойла а, орца а кхиийна. Дала элчан ша, устаз ша гӀо а дина. ДӀадина дала делара, дала дукха делира. Бераш делира, баккхийнаш белира. Ӏаччахь, дӀахьерш, бел Ӏохкуш карабора. Ну, тхо Делан къинхетам хьалха хилла, и тхан ши ваши, йиша янагги, уьш гӀазкхийн мотт хаар бахьана долуш, уьш ца хиллехь, тхо делла хетара. Дела, дӀа бахьана хӀоттавара. Цул тӀе адам къада ца луш. ДӀадина делара, бала дукха белира, бала. Деца. ЦӀа дохуьйтур ду, цӀа дохуьйтур ду бохуш, даима иштта сатуьйсуш Ӏарий шу? Сатийса ша ду, миччахьа оццу ойла вогӀуш нохчий гой? Массо а дуьхьал доьлхура тхо. ЦӀа дохуьйту ца боху олуш. Хьажа хьо нохчий вуй олура тхан нанас. Дера ву-кх олура. А цу хенахь тхо жима дендала доьллера. Тхан вежарша, воккха волу Завскара а вахана. Цо ша цӀа вогӀуш шишша кийла кӀа дахьара тхуна. Тхан нене киснаш а дайтина, цу кисна а доьхкина. Гучуваьллехьара декъаза вара. Кхо шо тухур дара, кийлан. Кхо шо тоьхна вичча. Кийлан кхо шо тухур. Йо, и кӀа буьртигаш, валлахӀи, аз ма тхан нана шена ца тоьара Малика. Иштта тхо хӀун деш ду, хьовса бен нохчий буй? Царна буйна царна яхьа йоьдий. ДӀасадекъара. И куш эций гӀой йоьдий дӀалур. Буьйда долуш я дӀакхоллар миснаш. Буьйда долуш я дӀакхоллар. Иштта цара и кӀа латтош. Нахана а чӀогӀа дола дира оха. Тхаьш тӀекхочий болчара. Тхайна а Делан къинхетам хьалха а баьлла. ДӀадуьй, дӀалийлар-кх. Ритик. Хьан цӀа веара. Сигахь жайна яра, Дала яздинарш. ДӀабоьхкура. ХӀе, нохчи вуй хьо аьлча. Вуй, ву хьуна ша нохчи олий. ХӀетта дика бара нохчи. ХӀинца бузам буьтан, хӀинца гӀиллакхаш дац. ХӀетта гӀиллакхаш дукха дара. Бакъ ду-кх. ХӀетта дика дара гӀиллакхаш. Бакъ ду-кх. Тхан нана-м шен кийра бузийна цӀа ца еара цигара. Цига хьавеанчу стагана ара яла езаш яккхий. Чорпа хӀума йина и хуьлий, чорпа йича доккха хӀума хетара. И кӀа аьрта а оцуш. Казаки тупке, суна мотт Ӏама бахьана долуш. И казакаш тара тай. Цуьнан цу чу гӀаж етташ, ахьа а охьий, цунах чорпа юра. И чорпа. Кушки чу йотти дуьхьал йоккхура хьуна сан нанас санна. Йо, Ӏуьйре богӀура хьуна уьш, мацалла, шайна чорпа хир яцара те олий. ХӀинца ас хӀун до, ас олу хакхарг бен шайн, Делан даш ма кхоссий бепигахь. Ма кхоам хета суна и дӀакхосса. Олий. И хан лайна, и дагабохучарна, и хан дагайогӀучарна иштта хетий? Вай, Делах, Малика, Делан къинхетам хьалха белар-кх. Дала цигахь хала хан яьккхинехь а, цигахь лахьта дерш дӀабоьхкинехь а, цу АллахӀ цӀе йолчу цу хастам хиларо вайна бусалба паччахь а вина, ма ца моьттара. Вешин кӀант вайна сан. ТӀамехь воцчехь, Москва дӀавигна, хьуна мингас дийцина. ХӀаъ, хӀаъ, Сайд-Мохьмад, хӀаъ. И кӀант вайчхьана зиярте ю со. ХӀинца настарш лаза аьлла, хӀара Ӏа ду со чохь йисана. ХӀаъ. И дерриг нана дуьне, и зиярташ мел дерг, и нах боьхуш ду-кх, иштта лелаш ду-кх, велха а боьлхуш. Байна. Дукха ма бу вай. Тхан вешин кӀант уже 8 шо кхеча зуда а ю, кӀант, йоӀ ду. Иштта цуьнга сатуьйсуш дӀаоьху тхо. Ас боху хьаста, хӀинца телефон етташ ю Мингин нана. Ва йоӀ, хьан кхоьлларг Дела, пайхамара а дуьхьа йола хьал. Йоккха йолчу йоӀ маре гӀуьйтуш дара шаьш. Хазто диний зерча? Хьо Ӏаяле аьлла тхоьга бохуш. ХӀай, цигахь езаш ю-кх со. Как раз иштта. Цигахь езаш ю-кх со хӀинца. Зерча хаза дуй хьо цига штукъ? А? Зерча хазто диний вай, хаза дуй? Хаза хилла а ца Ӏа. Вай нана елча дела. Рамзан, стол ма дайтар. И къамел дешиг сан йоккха йоӀ ю, ши кӀант хьажий цӀа вахана, цӀа веана хьанца. Да, къобал. Иштта хьажий цӀа а боьлхуш. Хин ду хьан моьттар, Малика. АллахӀ цӀе йолуш да, дукха да дойла шу. Да, шу ву ма гойла тхо. Тхо-м тхаш ду долу дуьне диъна дойла ера. А, дед, шу ца гӀерташ, тхо дац, ца гина. Дала шуна ца гайталони. Дала дукха да дойла шу, Дала дукха и паччахь ван войла-кх. Ма хаза зерча дайта цо. Ма хаза тояйтан цо, ра-ра-ра. Ой. Дец. Шу цигара ю цӀа даьхкича бухахь, нехан нах-м бацара кертахь Ӏаш? Дукха гӀазкхий ма бара кху цӀахь. Вай кертахь хьа а лаьцна Ӏаш нах барий? Цу кертахь, гӀазкхий кӀотаре, массанхьа тӀе. ХӀара гӀалам гӀазкхаша хьалйизийра. Суьйли, гӀазкхий. ХӀинца кхин хӀума ца хьош дӀадаханах тхо. Тхан дегӀ муш ес. Суьйлаш дӀадаьхьна бара хӀо, дисна тхан хӀума. Дела бара. Суьйлаш дӀадаьхьна бара. А тӀаккха шу чохь бухахь Ӏаш хиларш, дӀабоьлхарий шу цӀа даьхкича, дӀабаха реза хиларий, реза ца хуьлуш а бу баха? Баха ца туьгуш лата гӀерташ. Дуьххьал кхерабелла бен гур буш бац тӀа. Кхерабелла бахара тӀа. Со хӀорш цӀа баьхчи, хӀокхе да, цигара заготовитель болх беш волуш, и хьа ца гӀерташ. Тхан нана со цӀа ян ца лууш. Аса ворхӀ бутт кхин баьккхира. Тхайнаш цӀа баьхкинчул тӀаьхьа. А хьо мари цигахь яхара? Цигахь яхилла и ши йоӀ. И хьан йист хилла, иза ши. А, йиъ йоӀ ю со ваша. Шиъ цигахь йини, шиъ кхузахь йини. Виктор. Дец, тӀаккха Мингас хьуна йиша лакха хаа багӀар? Йита ма елла цо, эша, хьан устаз, цу бераш хьийза. ЧӀогӀа хаза хаа багӀар. Вай, цу тӀе яккха еш ю и тӀаккха. Дец, хьуна нахана гойтуш ма яц и, телевизор чохь гойтуш ма яц и? Яц, яц. Вайн шена а вайн хилийта аьлла, иштта аьлла цо вай. Телевизор чохь гойтуш ма яц и? Яц. Яц. Минги персональный декхар. Гуллой, охьа ховшийш. Хьан устаз де, ма алиш устаз де. Олас. Тиша дежи зой. Шу дӀадигаш поезд тӀехь хӀун локхур бу аьлла? И дагадогӀу хьуна, иштта дагадогӀу хьуна, новкъа локхуш хилларг, цига дӀакхаьчча локхуш хилларг. Вот. ХӀун локхур аьлла, цхьа йиш ма яра, поезд тӀехь локхур зударш бохуш. А, поезд тӀехь дӀадоьлхуш. Цхьа суьйренаш яьккхира тхуна, цхьа Ӏуьйренаш яьккхира тхуна. Шу дӀадахан деза аьлла, Оьрсийчу баьхкира тхуна. Тхо дӀа муха дахан деза, мичахь ша лела деза. Зударший, божарший, цхьаьна аша ца бичча, оха хӀун дийр ду, аьлла, ехха яьккхина яхна ийш. И ас лехаш боьлхура цу тӀехь зударш. А, яьккхинера деза. Айса яьккхинера аса. Юха дӀаяханчул тӀаьхьа, тхо ишколе а оьхуш, юха балха а оьхуш, дӀадуьйладелча, казакинаш хаьара суна. ХӀаъ. Казакинашна чӀогӀа локхура ас. Ас тхан бригадире олура, Шишханов ма дара тхо, хӀинца хӀокхеран милици со хатуьйху. ХӀаъ. Шишханов, хьайн Делан дуьхьа лакха йиш волий. Нохчийн мотт Ӏемар бара уьш бан дукхахберш. Царна а локхура ас. Дукха еш йиц ма елла суна, Малика. Дела жалийша, вайна яьккхинарг яра сан чӀогӀа хаза йиш. Дицъелла-кх иза. ХӀаъ. Биз Кавказда айралагъан къияне кенягъов. Къара коза белдехерет жаскили дасевлимай. Къаратав дем басанан бачаргъа жиреров. Къара жолмин чикъылдап зоргъа жирер Ахтамай. Ахтамай, кокемай, къалам къанда еккенайой. КӀант ами вахча яхни уьш. Вуьш, вай махка дахар хьокъехь. Ма кегий дара тхо тхайн Кавказа товла. Ма святой яра тхан Кавказ. Сталин хӀаллак дикх тхо. Устазари, казаки, зудаш белха ма боьлху, суна хьан тӀе бохий. Макка Ӏайцинчу къарагӀам олий, йиххе, охьа ховший, доьлхарам. Тхох къахеташ. Иштта, дукха эшарш локхура ас, генара бохура и казаки эжарий ладугӀу. ХӀинца дукха ма и цу дигара Ӏадойла, дицделла хӀинца. Минга дуй кхийли. Локхура къа дицделла. Иштта. Дец, де, реза хуьлу, хьийзам йи оха. Хенаш дага уьхучу ницкъ ма хуьлий, и дага уьхуш и ша де. Дела, хӀун дийр ду тӀе, шу кегийчаран, шайн дӀаболчеран, баккхийчеран безаман хан гӀерташ.